permainan kedua untuk set yang pertama antara Teluk Dalam Nias Selatan melawan Duria Nias Barat. Bola, bola, bola. Semangat, semangat. Ambil. Tidak, kawan. Pindah. Bagus. Mohon mundur. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, mohon mundur. Once more, once more, once more. Once more, once more, once more. Once more. Foli-foli ia. Foli-foli ia. Oke. Iya. Bawa atas. Ambil. Bagus. Bagus. Ambil. Poin. Poin. Ayo. Bodoh. Semangat, ya. Oke, Fida. Fida. Bagus. Ambil. Poin, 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 poin. Go. Fida. Wasit. Wasit. 9, 9. 8, 9. Oke. Oke, coba. Oke, coba, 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 Fida, Fida, Fida. Silakan, Fida. Bergabung-gabung siapa juga tadi. Bagus. Yo. Lambat, lambat, lambat ya. Jangan sampai berbohong. Ada kata masih satu-satu ya, menang. Ah, poin, poin, poin. Yo. Oke. Ambil, poin, poin, poin. Bagus. Arumani. Poin mado, poin mado. Ada Harumani. Halo, kawan. Nah, poin, poin mado. Eda, suami. Out. Masuk, masuk, masuk. Oke, oke, oke. Wah. Tidak. Bagus. Ya, ya. Nah, langsung. Semangat, semangat. Gas, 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 gas. Satu lagi. Biarkan. Set pertama dimenangkan oleh Duria Lölökha Tumoi Nias Barat.